Nai tongnai takuk tai bukhuksano lamsogo ang chenja Tiprasa. Ini ang phaiso bajak Khowai hangkoni 26 Asrambari constituency ni bising khobjak mongkha hasuk sikari kami. Lai thangnai cha salni salo March ni 22 salmari o ini Amrit Debbarma ni mangkthi o jagana mano takuru bukro. Hati barsa already kawi tongkha o thinai rok ni nukhungo dab phanose o local tifang rok ni tongnai rok dab phanose phai nai pheya ko rogo. Thinai nukhungni borok kha khamjak khairok susu ungjak kha ganang mai ganang rok norok khairok mani tongkha hangkai hamjagi tongkha hangkai bongno kicha chuba phaibedi o bolongni wa rok bolok tei podrepot phali borok mai ke nukhung naikoli tongu bele khairok sijak takuro bokrok borki justice manglak de borok thana bo thangka do borok sia angi borok soksika champar piaso thangai gas diary khana thangmani gas narjakya je sondehamulok chini video footage ni bisingtei jeng saimani tongo norbo saimakhana tini obbothana bini o mangkthei Bwthar tani samni yak tongiman norbo nukhana tini oro phatani bororo phai bathaya takuro bukrok bongni o kamini boroni bisingtino mohai party mo ungkha tini bai waitham o Amrit Debbarma ni thimani no tuya ang tini bai waitham tini oro phaikya Cherwi ne nei tini ang ma phaikya oro takuro bukrok tikhatei dut khai dut ang tini phunugori nai Amrit ni nukhung sekanggo bufang seklai borok kese kereng tongo mani to bufang rajak rok nongno phunugana adi nai ne mongka mithun tei somi songramani o bufang rok hi klaijak no nugi mangkhana camera buskango sibai mani nin tam klaibo nano tam nongbo halo ko bai no bai jaklai bo bai kuno halok da tongno halo ka te ka ma heng ka bai no nane halo gai bokai ni saino ka sumo nongona busuk sal nok bini nok nong nok bai nok ka to salo to ma tibong kaya iko ayang narata te na tin ko borok biangti phanya nangin ne phanya nang hai mo lama pe phanya nang ko nor agi rogo bo bai ko maru to age o kisa kutok lajak to bo hang la thane abon ko ye nong siba basi kuno ko maru to kore ko ta kre ku phangda thani kokbong lama tongo ko ini saibe an bo saibe bu phangda thani engkai thangwa dino bo an bo se parso thango bo abon pore bufang kai nong aron dara na borok aina bolongo borok dol kaisa da kam kai na nong ni bolongo da phaida phaina butui chini o da kan dawo chin no kan ka chung sakat chin bo phang sa ba chin jaga saklai tara chung lo ro ko na ma so kam na ko khai man nikai apro kuno ko kha salai am pale maru to hinja kai tumu no ta ko no bo hang da dia ne nong no gan hin jak to hin ati nong no gano da hin na nong no gano hin no gan no hin mane bono da am pai na nong no joto na payo ekta ka to bosi hin ka to bono na am pai ta ko bosi chau ka to bono na pai ta iko am pai khai bi kita Amrit ni bihik ni tam klai halok tang nung bobai kuno hamjak lai mane abo halok to to tong ati sil chaka je bufang ramon tui kicha micha wale mung tong ro nung to adina krin so gaborok butam bahai abo wala lekana wala ya bobai ibunya wa kaisa kichana sungai mano ang bobai bufang wala ya ko usuk jabar bobai suwa bunwe ang wala ya ko je bo kajak thaimani bobai sakale mi le bo khai so bong aron ni bufang ra thani sini so bong arwa ang bufang wala ya anjere phangden ang pala ti khai bumi ko ni sak ang pala dai bumi je osami Debbarma bai mithun Debbarma thangmani ulode na sekango de horoksa otu malkhung motor nai bongni kamini no sabo ulo thaka sabo sekang thaka o khamani nukhun borok nungnai tongo bongno bang sungene na borok lai mani nung nukhan chamani sab sekang lai daw seba de lai he 120 tawa khamam pore ang bongno wa khai road khaya gon bonto trasan na lo dai me khai siba jang ba boy wai te ge kuni chang lai thang e pore khai better bi thang mara ya better uro thang ti sab sab nukhan nung sesung de an nong buri jere man nong jak better thaman ko sab sab nun ka nong borong nun ka better thaman an nong borong nong jak busurong pore better lekina ento to 10 minute por ko better choi kena an mungga sujit de bro dan nung tamro nukha abo sagra gan ang temni to kun to nung mang kuroi mani ko bro adino boiro khito kung pa to thang bro pa ja
Borok kaca yang dong dong cuma ni kerja orang pula itu. Enggak itu, ang taruh kaisa wang sumang tu. Borok tu pas tahu itu enggak. Borok kaca suka song korup enggak. Abu ungsi maya hintang kan. Mana bin bang selai sikang bu borok tinggal. 사부 파고 띠 파고 사부 탄다. Tapi kau 너봉 사이. bang bumo. Ojungnya. 못하는 그 체르맨 소. rolli ya nai. Denen kai sabo jabra mo punja khani sabo az themani jaga hota. Kai dawni ni buai kai sabo mo punja gya nai. Nok to action ge thang baksa tang khabi ya bor. Abang kan jaba bisik to mo punja ya mane borok kisa sore ma hayo. Ye jaga kisa mo punja khaita bisik bu ya ba. 사가는 뭐 문제였다. 이제 뭐 버럭 서던 땅 우리 기자 그만. 트니 말이 럭누 고다닌 차가워. 그녀 말이 또 니니 약로고 버르게 트이난 가야 버럭다. 그러니까 앞으로 담간 사고들이 트이지 누구 그거라 앞으로 담을 자가더라고 있다고 책도 회당 만들어. 그러니까 능또 무타이니 바거이 무타이니 마니 투이 땅마 양초 해디바. 무타이 마니 양초야 안 비기 선진 버시 안 선지 구티 땅마. Maksud to modern mani kita mano, gai kethi kita mi sabtu. Anbui, enggak, mudah. Gani yak rogo thini mani tu muda. Gai ponok tu ta abo. Proman khai to nukjak tu muda, gai dabo tam chane na. Arabo jodi se boan sago jodi thino khangai babro unko puthui no aro tinwa jodi se pulis no khori wa jodi pus medong khai ne khangai ang maja khamo ang jodi no khangai ang mabang. Gani yak rogo thi kare. Thi na jak kare. Mobile mang tu video mobile khai biang suno kok ba mang mobile. Yak rogo kijap no aba bin khai pun kesaro re to. Kana ko dekhe. Gana. Hero kare. Pole ro phu phu yak rogo yak rogo. No palista. Pulu abo ko se pulu kung se pula. 너너 앙성이 동포로 아로 카 감나니 꼭세 비야 능 땅이 문에 문이 맞도 아버 문이야 무카 비치가 다 감당나 정보지 좀 문이야 저디 그러니까 그래서 문이야 봐 정말 꼭 하나는 거 땅이 야로 문이 못 봐야 보다 나로 문이는 있어 하나 더 저디 소리 까브럭 동안 가 bwkhaktwi hi pajana ki jaga hongbojo munjak te bong mano kok sakti mo jaga ba kok norom sakti ko jaga kok photo sakti no adinang sungpro nang tangi munoi Muniman ka boto palo kai lasi tingki munjak te ro bukha go buito sungo aro munina ni kok phaya munina bonang yata abo serious byapar Bwthar tani Bwthalai mani byaparo abu muniman tam asa kuci kan muni ya labang karena moksu tongkang ka bo moksu tongkang ini nano kita muni susu ka saka bo muni huntang ngkai angti tangwai chai dan san da ko nang ko thinai ni bihik bai buti halok lai Amrit bai ang to tamnu yang tahu an bihing ni yang tingkai buat juk lai thunya ni bihing no thunya nyo ka ang kumui lai ta ang to bisi bas no ya hodi bas ha ji ko ro phane ये कोनो बोबाई कोनो सिगला तमारो चासोय तमारो तो करे angor thina ni bihik bai Amrit ni bihik bai करे angor family joto di bas ro kana ta kajak phane ha soba ani para to kajang ko ni bumung ka ni thul ne brama ani buthai bada thamani boro uji tongna sairika kuthunu goi parani borong goi sayang ke botam kamo sairike bo tabu pongna madara be gongai ande de neto thapogoi madara ba gongai 나디 어제 등내랑 랑니 버럭다 버럭바이 다 비코 봉는 부타로 그래 그러니까 아버나 안 타복 사고 좀 많이 부사이서 사정꾼은 힘나나고 바하게 첫점에 러기만 해봐 아니 부살로 무이도 한가 비티 사정꾼이네 나가노 첫점에 러기만 락 돌리 저한 버럭 저다시 넉 사넉니 정만이 그러니까 처음에 뭐 사진 타나 나가노 그러니까 저디 너 남아 보이면 사타자 아그런 척하니까 tamai abo bai angkun saimi abo jadi borok ka tabuk sunon hinai tong tin sai sana borong Bwtharai chawu ka je kuno borok Bwtharai desha thangwi malingno saine asu khomata kore nai je nai ne ro bo mane abno kubu hile wansu nai nei baitu asu nai ko
tam khlai nang bini ko somni andara esina hin chau ngai jodi na bong na so hamya bong non khai ne wa so goi jong hangai kuthi khotana nangla khamu khota bong non wa so goi jong hangai kuthi na kus medam khai nai ma khamu jodi na chini bu thai chin dara bu thal hangai boro kus medam khai ke to boro maja khamu jodi na boro kes khanya hangai kuthi ta buk sung nango kus medam khai chini bu thai ni puru chin dara puru ma hangai chini dara bai ani bu thai no jaga no bu thari kun chido kesina sikang asuk ang koi ni sanong sung ta na ini ang phaimani mo wai tham phaika hasuk sigari kami o ini kebo phan sungpaya dabu jara tui hati barsang i tongkha bobo hai purup nang no tei mo hai themarang borok no mai ke chung kholap lai kang kai tini kosam sal phai sobai nai belai chaya klanai chin do phani tini mo hai borok no khai phai kebo sungnai koroi nai phenai phon to koroi onu khungni khorong ni charai tongo sabonai sinai belai kharma sija charai charai khorong ni buroi busa khebi klangjak nor phai nai phebei di iko chinoro umuting tongani chairman member of party ni kasapana phai nai pia tini bai ko noidin doria ungtong ei bini sadabo miano lai thaka kebo phai subo phaya ba phai bahai kha bahai buti kha phaibo masapano nai tini gri tabu ko jora kebo suba nani bagbo phaya ba tamung kha tamung sokka buti ke thika lama wa borok kaham bazar thangmani phungna haite buting gi thi abo phano kebo mane saimanan baga kebo phai nai pia ko tam khlai nang bini ang bini bukung opera nok khai piango ani nok khai aidang kolok bong no tam ko ini MDC je MLA je ini tongne rokna borokna ang ko bukung borok khai nai piang thungu jagawa ani bukrang rok thimani dik diate borok Cherwi kaham kai kaham hanya nanya nung bahai kai tok thari Bwthar ka bahai kai borok kaham thangmani sabo Bwthar ka abono kaham kai borok chesoi nai ani te ani bukrang no borok kaham kai mantu bongni je bini Bwthar ni bini Bwthar mani justice mantu borok ini o chairman rok bo phaya ini o je leader hin tongne rok bo phaya thanani je barja manjak rok borok bo phai naya te sabonai sine bongno sabo suba phai sinai moi ke themarang rok no yakare de lai khang ke chaklak ani nongni borok phang thung chaya no maka sulai nai mo hai siti tui jaga ri tong khang kai mo chini bagai chini o kamni borok rok ni bagai hamya kosom salchi phainai soindo hok laioi bolong borok hnoi togui bui kari manu hungke mo Bwthar no ke kari manglak